Республикӑра 1000 ытла хресчен хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Чӑваш хресченӗсем виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫе пуҫӑнакан фермера пулӑшмалли программӑпа усӑ кураҫҫӗ. Патшалӑх вӗсене 159 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян Шупашкарта вӗсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫамрӑк фермерсене ура ҫине тӑма, ҫемьепе ку ӗҫе парӑнса ӗҫлеме хальхи саманара ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа патшалӑхӑн ятарлӑ программи вӗсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Чӑваш фермерӗсене ӗҫченлӗхпе, ҫаврӑнӑҫулӑхпа Раҫҫей шайӗнче те палӑртаҫҫӗ. Ку лава кӳленме йӗркеллӗ бизнес-план хатӗрлесе кирлӗ документсене пухмалла. Унтан грант илме конкурса хутшӑнмалла. Комисси кашнинех тимлӗ тӗрӗслет. Укҫана тӗллевсӗр усӑ куракансене пуҫран шӑлмӗҫ. Илнӗ миллионсене каялла тавӑрса памалла е пачах та кирпӗч шутлама яма пултараҫҫӗ. Пирӗн фермерское хозяйство 1994 ҫулта пуҫланнӑ. Вӑл вӑхӑтра эпир пахча-ҫимӗҫпе ӗҫленӗ. 2007 ҫултан эпир ӗнесем ӗрчетессипеле ӗҫлеме шутларӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул выльӑхсене хупма вырӑн ҫитменнипеле ҫемье ферми грантра участвовать тума шутларӑмӑр. Пӗтӗм документсене пуҫтарса Минсельхоза сдавать турӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул эпир ӑна ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Пире государство 5 миллион тенкӗ куҫарса пачӗ. Ҫав укҫапа кӑҫалхи ҫулах райадминистраци пулӑшнипе, Минсельхозран пулӑшнипе кӗске вӑхӑтра ҫав фермӑна туса пӗтерме пултартӑмӑр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем малашлӑх ҫутӑ пуласса шанаҫҫӗ. Ҫапах та ку кӗрӗк аркине йӑваласа лармаллине пӗлтермест. Тӑван тӑрӑхра паха, ҫынна сутма юрӑхлӑ тавар туса илесси тӗп тӗллев пулмалла. Пирӗн ял хуҫалӑх фермер хуҫалӑхӗ 2003 ҫулта пуҫарӑнса карӑмӑр. Майпен кӑна кӗрсе карӑмӑр. Сысна семпе ӗҫлерӗмӗр пӗр виҫ-тӑват ҫул ун хыҫҫӑн йӗркелесе ятӑмӑр. Пысӑк мӑйракаллӑ выльӑхсене пуҫрӑмӑр. Ӗнесене халь-хальхи вӑхӑтра эпир 93 пуҫ сӑваппӑр. Пурӗпе пирӗн шутра 320 пуҫ. Африка чуми ересрен шикленнӗрен ытти тӑрӑхсене сысна тытма пӑрахнӑпа пӗрех. Муркашсем вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Европа санкцисене пула ӗне какайне сысна ашне туянакансем самай нумайланнӑ. Эпир сыснасем тытас енӗпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кун пирӗн 1300 пуҫ, но тахҫан эпир пуҫланӑ виҫӗ пуҫран. Халӗ вара вот кунпа чарӑнса тӑрасшӑн мар, тата аталанасшӑн ӗнтӗ. Вот ӗҫлетпӗр, тата ӗнтӗ хамӑр ҫемье анчах мар, юнашар ялти ҫынсенчен ҫынсене ӗҫе вырнаҫтаратпӑр, ӗҫлеттеретпӗр, малалла аталанса, тапаланса пыратпӑр. Фермерсен ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗччен отчетсене министерствӑна памалла. Хӑйӗн ӗҫне уҫма иккӗленекенсене е ку енӗпе нумайрах пӗлӳ илес шухӑшлисем валли ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем районсене тухса мастер-классем ирттереҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика.